Aprangsi KARDOM kadukawe Garbage 2.0 YouTube channel long kilang rado ana fans tame lapen pinili thota nili nali tumafan Voreng Awarsai puthak sila bangso a video long nali tumfan nangwan piglo lapen kai ke son details abang mate klardak alam bang kanali tum labang so video long si thekpon long ikpo lapen nali tum jong si labang so YouTube channel long anta subscribe relang pelte kaching hon pen subscribe ikon lapen adung hestame belarjan thegloing hodak stame nali tum berpon igdenon lalo pulte munon phid nili azada son mate azad update le long postame nili labang so YouTube channel long si upload ikpo la se labang so nili ka upload ho nali tum mobile long notification nang le pen nali tum birta kelong da prangi fano tangte non labang so awaring warsai aputhak le pathiek pen lang pononang lapen chithan pononang lang polonang GMC Recruitment aputhak le lapen nili par kanwa kapati on labang su video bang nili nange than pon pathi pon hek po lapen nali tum la screen along thek pon long igi details of GMC Recruitment 2023 lapen name of post bangke swasta coordinator lapen da post bangka duk kawe pen 6 ando lapen remuneration banali tum per month 30,000 anlong pon ikpo lapen qualification ma da graduate kapur he tang abang phu mate abang finang po lapen puthot dothula da required experience bang maximum 3 years experience under solid waste management urban SBMU with proper know how to miss related to SBMU labang so hin nalitum kacharli experience to nang po age bang maximum dak 40 years lapen ka apply ni a process bana son hela nang litum along standard form duta hayin nalitum long avi pulote computer akulat long le dam ta chok lapen nili long le nili phanena humris tame chok nili ala a pdf file selam pen nalitum hanang sen ikpon nalitum computer akulat long dam pen application form nalitum free out dam igden lapen handa kenang so nalitum fill up onon lapen kinang so documents nalitum pidon ikon lapen ki jogdam ning labang ke lason lo dak mention polo screen alo offline si labang ke apply nang po lapen ki jogdam ning address bang lason hello office of the Guwahati municipal corporation second floor Uzan Bazar Guwahati 781001 labang so dim sinalitum jogdam ignang po lapen last date bang ke labang so chiklo 20 June 2023 si last date lo lapen candidates shall bring original documents certificate at the interview for verification failing which they shall not be allowed to appear. Candidates are required to bring PAN card or any valid documents and or address proof at the interview. Las interview arni ban nalitum original documents chepon thainang po verification ni fan lapen jong se original documents nalitum chepon pe pulote interview bang ke nalitum han allowed le dat po dak lapen PAN card nalitum ke poning kinang sot lapen kinang sot documents nalitum ponang po lapen address proof hai which tamin nalitum pon iknang po lapen non bang ke adet bang lang pon nang lapen chithan pon nang adet mate important adet bang ke lason lo important date and links for Guwahati Municipal Corporation Recruitment labang ke last date lake 20 June 2022 si last date la lapen nalitum labang so article long wang pen stame standard form nalitum dak pen stame long pon ikpo lapen application dia ikta notification alus tame nalitum long pon ikpo lapen pathiek pe nili nalitum afan notification alu nam piklai afan bang nili bor I ikpo nalitum nanglang don ego lapen asonson aberta nalitum karjulong veri afan labang so YouTube channel banalitum subscribe ignang po lapen nalitum la screen along thek ponong po apos bangai swasta coordinator lo Guwahati Municipal Corporation along lo lapen the appointment shall made purely on contractual basis for period 11 months. Candidate who fill the criteria need to drop their application danalitum the screen along thek ponong po
Kado kawe pendak vacancies bang 6 andolo lapen graduation ke char letang abang pu abang finak po salary na letum 30,000 an na letum long pon ikpo lapen hoda ke tok teng sida ka tok iklo lapen ko pipini update jong na letum chining tung dok pulte www.gmc.assam.gov.in labang so dim le na letum homri dam ikon lapen last date bang ke 20 June 2023 si last date lo la hello bini information bang ke la pen nali tum jong si jogdun ingtung apply dun ingtung polte tuning riar lo jogdun ikon la pen labang so video ka an manali tum share ikon karbiang long aras tamilan an kacharli bang ka dutta hai mini la pen ke claim duni aning hangi mini la si nali tum ka an ma labang so video bang ke nali tum whatsapp punoy facebook punoy la pen ason son a social media long stami nali tum share ikon kado kawe arat stami palang ignang lapen pachini ignang tangte pini information mate aberta bang ani lila ansi kang ton ikpo lapen pina puthot kaprek update nili nang wan pitupo lasinali tum chonghong igdingon lapen labang so youtube channel nali tum subscribe prilang polte prabjin pen ka subscribe ya fansi nilihin pen stami tuning ripon tangte Dumi thakmi kadukawi garbitich 2.0 YouTube channel long kelangarat do anapan stami nilihin pen KARDOM.